Boa tardi, boa tardi, boa tardi pa tudu kobon ku ladera, buru na txada, modi ki stadu tudu mundu. N ta spera ma tudu algen sta dretu na paz di Deus, tudu algen sta dretu. Xinês trabadja na obra es ka kre, nen es ta mata. Na obra ki ta trabadja so purtuges ku kabuverdianu. Mas ki ta manda mata dinheru. Asin, modi nhos sta? Tudu dretu? Na pera ma tudu nhos sta dretu na pas di Deus, kila ki ta konta. Bom dia, bos ora da lisensa. Un sinha modi pa tudu mundu. N ta spera ma tudu nhos sta dretu. Un sinha N ta fla nhos pa nhos ka skesi ma ja é sábadu li, dia 1. Ja é sábadu, dia 13 di maiu. Na 1, 2, 3, na Eja 7, Luxemburgo, nu ten Brajani Gaita ku si grupu sima sta pa tudu koba nkuladera. Nu ten Jari Sesa, kel DJ di tenpu antigu na vida ta pu toki, ta kanta, ta baia, ta fase. Nu ten Romi diretamenti di uau, di Nice so pa Santa Catarina. Nu ten Putu Mákina, kel rapasinhu, mosinhu, kel é di kel jetu. N ta fla nhos tudu, é di kel jetu. N ta konta ku nhos tudu. N ta konta ku nhos tudu pa no pa na fasel mundu sabi pa tudu koba un kuladera buru na djada. Bom n ta pera ma tudu nha sta dretu. E ten un otimu dia. Dja ba trabadja dja bai dja ben bon komu onti era feriadu n ta spera ma tudu nha sta dretu. Tudu nha sta na paz di Deus. Pamo Deus é, é Sinhor. Ok? Pera ma tudu nha sta dretu. Ya, kel aki é kusa bunitu. E, e, e engraçado. Ki karapusa, ami kada bes ki N ta fase nhas vídiu, karapusa ta sirbi makaku bedju, makaka bedju, pa tudu ku onguladera. N ta fla, kes ta dizanimadu, nhos ba tranka frenti di konboiu mata nhos. Ntende? Mozinhu, mozinhu, xa ben fla nhos go. Nhos oli o. N sai abokadu, N sai abokadu. Ô Dinu, pa ranja-m 4 kusa di xixa, mosu. Manhan N ta, N ta pa kes skola. Mesti, mesti, manhan N ta bai pa na fala. Mesti 4 kusa di xixa. Manhan N ta pa la. Si bu ka ranja-m bu tene xixa, N ka ta da-u kamisa. Ka N ta ratxa-u kadera. N ta fla-u. N mostra-u mi karapasinhu. Verdadi é pa fla, un be bai. Manhan N ta pa la. Mozinhu, nhos odja ti undi kau, mozinhu, kauverdianu, anos é un rasa ton, ka tudu nau, nos é un rasa ton buru, ton buru, ton buru ki mesmu ki algen ta papia un kusa ki ka ten nada a ver ku bo, ki bo ka konxe kel algen ki pa, ki fala, nhos odja, N fase vídiu ki N ka ta fla, so ki N ta fla nhos, N ta fla kauverdianu é so buru. Mozinhu, kada dia ki manxe N ta kumesa ta odja lixu di pesoa ki bo é. Ami si N fase un vídius ki N fla ma dja N pasa pur isu, ami N sabe kel algen ki konta-m si si ka ten da-m so nha sabor di xixa ka meste sabe. Si ka da-m ta prublema ta ten. Kamisa N ka ta da ka N ta ratxa-u kadera. N ta pega-u la trabadju. N sabe undi ta trabadja. N ta pega-u sugunda-fera ki ta sakura seka N ta ratxa-u kadera. N ta fla-u ma N ta ratxa-u kadera pamodi mi ki mi más grandi ki bo. Mozinhu, ami N fase vídiu N fla di kel sena ki mi dja N pasa. Ma N ka limia nomi di ningen. N fase nha vídius, N fala, nhos odja, N fala di senas ki mi N pasa ku, ku nhas, ku nhas, nhas, nhas xoris, kusa ki kontise ku mi. N papia di kel ki un, un amigu di meu konta-m, ma N tinha, N tinha, di kel dia tinha más di anu ki algen konta-m kusa di kel-li, ma N ka fasia vídiu di kes tipu kusa li. Ba ntende? Pamodi algen, pa bu konxe mudjer diretu, mosinha, é pa bu vive ku el, pa bu vive ku el. É pa vive ku el, é ka pa bu namora ku el oxi, pa nhos kontra na otel, pa nhos da un pó, pa nhos kontra la na meiu di matu pa da un pó, nau. Pa bu sai ma un amor sta la verdaderu, pa nhos vive dintu kasa juntu, pelo menu dos, tres mes, bu ta konsigi odja, bu ta konsigi odja si rabu ta sai di kadera o nau, pamodi, mosinhu, namora ku un algen sen vive juntu é un kusa, vive ku un algen é otu, pamodi ku vive ku algen la bu ta sabi kenha ku sta ku el. Ma mesmu ki sta diabu na mundu, ta vive ku mudjer aves más di 10 anu, ka ta sabe. Kada vez, kada dia bu ta diskubri un kusa. Ami kel algen li nen ka konxe-l. E ben na, e ka ben na Facebook nau, e ben na TikTok. Komu nha TikTok é Ernesto di kel jetu, nho pa nho ba sigi nhos tudu, ka ten prublema. E, e manda-m mensajen, komu nha TikTok é públiku, e manda-m mensajen, e fla, e bo mos, mufinu di merda. N fla, Ave Maria. Nem ka konxe, ka sei kenha não, moço. Manda mensagem na, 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 na kusa. Manda mensagem. Eu vou um filho de merda. Se um alguém contar alguma coisa de mim, nós que tem prova. Um falei, tá fala de você, criatura. Ele falou, não, mas ele, mas, mas ele é bado, mas, mas que tem culpa. Fofoqueiro. N fla, mina, bota papia di kusé. Ma N ka intendeba kuzê ta papia. Isu foi dianti manxi li, dentu di 3 ora di manhan ki N ba, pa mi, ti mi 3 ora N taba rabenta karni, mi N ta gosta di karni. N responde mensaji ki kumesa ta papia, kumesa ta papia, kumesa ta papia. N fla mi, Oli, na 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 TikTok N ka sabe fala txeu, mi N ka gosta di skrebe pamodi mi N ka ten tenpu pamodi nha mai so pika karni i trabadja kila ki nha mai ta fase, N ka ten tenpu di skrebe txeu. El fla, Nau, si bu kre bu da-m bu WhatsApp nu ta nu ta txoma nu ta fala. N fla, Nau, da-m bu WhatsApp di bo, N ta txoma, Nau, da-m di bo. N fla, Nton, si bo ki fla-m pa N da WhatsApp, da-m di bo, N ta grava nunbru, N ta da-u N ta da-u toki, bu ta grava WhatsApp. WhatsApp ben kaba nu ta fala. El fla, Nelson, ami N konxe-u dretu, mos. Ami N kustuma odja-u la Paris. N fla, I, Paris é ka di bo? El fla, Nau, kusa ku papia na vídiu dja N kustuma fase, ma N ka ta fase más. N fla, Grasas a Deus bu ka ta fase más. El fla, Mas vídiu ku fase é pa mi. N fla, Mina, bu sta fora di kaminhu, mina. Dja N fika ta sai ma ten más un korderu abuzadu, tolu, nosenta. El fla, Nau. El fla, N ka ta fase más, pamodi N staba ku zangadu di pai di nha fidju. Kila N fla si, Gosi zangadu pa nho ka sta más. El fla, Nau, ka difende, ka difende, pabia nho konxe-l. N fla, Mi N ka. Ka ben fla ma N konxe. El manda-m fotu di mon, ma kila N ka konxe. Kila N ka konxe, kila N ka konxe, N djobe na Facebook nen N ka odja, ka ten. Imajina ti undi ki un algen ta kai na armadilha ki ka ten, ami N ka fase vídiu pa el. Ami N ka sa nen si el ta izisti na mundu. Nhos ta odja ti undi ki un algen bu ta diskubri ten más. Mozinho, nos nu ser más perdu. Ah, tudu mundu, nhos para ti li. Ka nhos skese ma 13 di maiu, festa di 13 di maiu é na 1, 2, 3 na Ex. Nu ten Braiane Gaita ku si grupu sima sta, ku feru ku gaita, ku tanboru, ku ferinhu, ku tudu kusa. Nu tene Putu Mákina, tudu mundu konxe, ki rapasinhu rabentadu. Nu ten DJ Já i nu tene Romi diretamenti di Nice. I nu ten DJ kunbidadu spesial pa nu arabenta la 1, 2, 3 nu ten xixa nu ten tudu kusa pa na kume rubê. Mozinhu zoe yo zoe Mozinhu ami nessa di ke jetu li N pode ser tolu go buru sima es ta fla ma ami si N odja algen ki fase video N ta fla un no N odja Jailson Jailson di Salto ki é bons ki gosta di ladra ku otus sima ma modi ki é di nha zona e familia nada fase ku el kel é kel é mora si na ser dja fase video ki ki di kusa ki mi dja N fase na pasadu ki N fase Ki N fase, i na kes tenpu ki N ta fase kel vídiu, dja dura, na 2018 pa li, na kel mumentu ki N ta fase vídiu, 2019 pa li, e e fase un vídiu, tudu kes merda ki N tinha fetu. Na, basta manda nha kumida, ma N ta, no ka ta, no ta rabenta el li. Tudu ki é di Luxemburgo, Fransa, Bélgika i, i Alemanha i kusa nho ben, no na rabenta dia 13 li na dentu di Luxemburgo na es. Mozinho. Jailson ia fase vídeo, N ta fla não é pamodi ki fase vídeo Italvina ia fase vídeo ki dan dentu pampana ma panha-m pa tudu kobon ku ladera mas N pensa ma N ka kili ka ten kusa ki N ka meste pensa N atxa ma N ta ba komenta pa manda mensajen pamodi ki el fase pamodi el fase el fla vídeo kel porkaria ki N ta fase Pamodi kusa ki ta panha-u rixu, kusa ki ta xinta-u dentu bo, é so kel kusa, kel kusa ki é negativu. Pamodi si bu fase un kusa puzitivu, el ka ta dueu. Obrigadu, Su, obrigadu, obrigadu. Deus ta abensoa nos tudu. Kel kusa ku ta fase puzitivu, algen ta fase vídiu, bu ta, bu ta xinti agradisidu, bu ta xinti sabi, bu ta xinti ku mural. Agora, kusa ki, ki bo ta fase negativu, algen ta fala, no manera ki algen ta fala, abo bu ka ta xinti kel maldadi ku bo ta fase-m. Ami sima si N ka ta fase-u maldadi, si N ka ta kuida di mininu, si N ka ta fala ku nha mai, si N ka ta konta mintira, si N ka ta lanta algen alebe, akili N ta fla kel kusa li, bo, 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 bo ta fla, Pô, N ka ta fase kel-la, ma si bu pensa ma si bu fase-l mi ka sabe, bu ka ta fase. Ami dja panha-m ben panhadu, mas N ka fla ningen, N ka manda ningen rekadu, N ka komenta, N ka fla ningen. N ba ta pensa na nha kabesa mi so, Pô, ke ku kel kusa ki el fla la é verdadi, ma si N fasedu nha fidju tanbe, si N fasedu nha mai, Si N fasedu nha irmon, N ka ta kontenti. Pamodi ki mi N ta fase? Yo N ta blokiau gosi li, ha? N ta blokiau gosi li, ha? Mozinhu, N ta blokiau Oriza. Oriza gosi li. E fase ana ka kunbida-m, nha ta ben di sin, ta ben di sin. Pamodi nos tudu ki sta li. Mozinhu, ami ten algen ki akustuma ta fase ses vídius, ta papia, é so kusa ki mi N ta fase, so kusa ki N fase, ki N fase di eradu. Kau sabi, sta sabi. 13 di maio, nho ben pa nho, nos tudu pa ne rabenta, nu tene Romi la di, nu sei rapasinhu ki ta ben la di, la di Nice ta kanta sabi, trankilu. Nu tene Jade Sessa DJ ta kanta, ta, ta toka. Nu tene DJ spesial, nu tene Braiane Gaita ku si grupu, sima ta, ta konbida tudu rapasi nobu, pamodi Braiane, Braiane Gaita é rapasinhu di 20 anu ta kanta, rapasinhu ta toka. Nhos ta odja abilidadi di kada un pesoa, nhos ta odja kada un algen ta nase ku si talentu. Bu ta odja-l, é ka so el ki ta ben, el ta ben ku si grupu sima sta. Su grupu ma so mudjer ka ten koi, so mudjer, so grupu di ba di pila baili kili kila pa nu rabenta. Nin nu ten inda putu makina pa na fasil bunitu. Na mozinho, mozinho, zoe, ami me tambe dja N oia algen ta faze. Não, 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 não. Abo, oli, dja N papia na frontera bu ka ta pasa. Na aeroporto dja N pui bu nomi ku bu fotu, tambe bu ka ta pasa. So su ben a kamaliota. Su ben a kamaliota bu ta txiga. Não, bu ka kunbidau, bu ka ta ben. Monti por ki N ta fla mozinho. Si bo si kel kusa pamodi abo ta ben ten frontan ma vídeo ki N fase pa bo ki mi N ka sabe si ta izisti. N fla mi na N ka sabe si bo bu ta fuma droga ou ten prublema mental ou dja ou nhos mesmu nhos mestri ki nhos ta fla ma nhos tene a ta fla ramedi kontra nhos. N fla mi N konxe algun ladu. N fla mi ku nos amigu nen na la nu ka konxe nun ladu ti oji nu ka fala nu ka sabe nada mo ki N fase un kusa pa bo. No ta da kulpa na koitadu omi. Omi pasa es ta baza omi kornu es ta sota omi ku po. Ami tudu gente gosta di mi, só Cabo Verde ka gosta. Djoli, es ta sota omi ku pó, e bate na kornu, e toma dinheru, e leba kasa korda, inda kaba nu ten ki nu ten ki ta seta pa e labanta omi e lebi tanbe. Mosinhu, sta omi ki tanbe ki txeu ora si bu pega bu kebra un mo ku pe, bu pega bu intrija kabesa di obu, e ka mal. Ma ten mudjer tanbe ki txeu ora tanbe su pui korda na pisko bu prindel pur me ti ki koka sai. Ka bu mata nau, pamodi oti mata ka ten. E ka mal tanbe nau. Ano ano nu ten nos kulpa, nu ten omi ki ka bali nada, ten mudjer ki ka bali nada. Ten omi, ten omi ki bali, ten mudjer ki bali. Ma nos tanbe nu ten ki ta djobe kel kusa ki é sertu. Nhos sai ma maioria di omi ku mudjer ta ta infoka mas na kel algen ki ta injurias. Nhos sabe maioria di, di omi ta sta ku mudjer ki, ki ka ta ligau, mudjer ki ka, ki, mudjer ki ka sta nen pa bo, mudjer, el kre so bu dinheru, so, so trosa pa, nhos ka sabe kila? Ti ku ten mudjer tanbe, ten un monti omi, mudjer ki omi ka ta ba ku el nun kau, ka ta da nada, ka zeka diabu, ka nada, ka, é es ta so pa fla mi ten maridu, nhos ka sabe kila ten? Pur isu ki, ki Xina, abo xines, n ben piskiza na nha fakuldadi mentais, sa ta ver? Na nha faculdade de mentais, N odja ma Xina fase kel biroti di plástiku la pa mudjeris. Pitada di plástiku fase pa nos omi kabuverdianu. Pa nos kabuverdianu nu gosta di vive di julgamentu. Kel vídeo li fika bunitu mosi. Asi nhos ka ta oia si nha mosidadi. Tudu algen bu ta kontra. Gosi li, ultimus tenpu li, N oia munti feru. Bu ta oia algen na redi sosial bunitu, ta limia boka pin, otu ku boka ya pretu finu, ta bu vida fika bunitu. Mi ta, N sta na moda. N ten ki ta poi pa N fika intentadu minis kusa di beja nhos oja nhos pega djupa nhos puxa nhos larga sima tenpu antigu a kes ta kume pitada kabra pitada porku nhos ta ntende por isu ki ta fla si aki nhos oja algen fasi videos e si ku ta oja muntis omis mudjeris N ta papia un kusa si ami N ka konxeu ami N ka txoma bu nomi bu ta mostra logu bu frakeza mora N ka ta fala pa di mai Bu ta oja logu ma kes algen ki ka ten amor pa se mai. Moda onti N ta falaba di mai, pa nu da nomi mai. Mosinhu, abo si bu bu ka da bu mai valor, bu ka bu ka bu ka bu ka abrasa bu mai, bu ta abrasa kenha? Sima ki munta algen ka sabi kuse ki é mai. Munta algen ka sabi kuse ki, ningen ka sabi kuse ki é ser umanu. Pamodi imajina, un algen ta papia, nos tudu pa nu pa nu da no mai valor, pa nu abrasa no mai, pa nu da fidju nos kumida. Nhos atxa ma kila mi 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 falta rispitu? Ma kila i so na nos kaverdianu ku ta atxa kes paranoia li. So na nos kaverdianu ku ta atxa kes paranoia li. Onti N ta fasi un vídiu ki N ta atxa, N ta fla, Mosinhu, nos tudu, N ka fasi vídiu pa bo, N fasi vídiu pa nos tudu. Mosinhu, ami N ta atxa kuse ki ki mi N ta fasi di ton ton eradu, ki N ka ta fika kaladu, ki N ten ki ten papia pa N koba, pa N sanha, pa N pa N injúria, ki memu ta sta duenti bu ka ta djuda ku ramédu, ka ta nada, inda memu ta ten algen, algen grandi, algen di pentinhu branku na ratxa el kadera, ta ben ta fla, Nau, bu sta levianu, ta konta mintira pamodi es ka ta kre obi verdadi. Mosinhu, nhos sabe kuse ki é mai? Mai é so mai, mosinhu. Mai é manta. Pa kastigu, na TikTok, N atxa un vídiu. N atxa un vídiu, mesmu ten un mudjer fla si, Nelson, vídiu ku ata papia é mesmu vídiu. Eu, eu é un rapasinhu ki oia si, si, ba, ba Kau Verdi, ba da si mai, ti undi ki si mai ta txora maguadu. Pamodi nu ta ben Europa, nu ta, munti nos nu ta ben Europa pa nu ben no mai ta djuda, ta, ta luta ku nos pa nu ben Europa nu buska un vida midjor. Aki nu txeu Europa nu ta transforma un odimoniu, un, un lixu di pesoa, un saku di lixu nu ta transforma. Nu ta skese undi ki nu ben, nu ta skese undi ki nu kati-kati ki nu sta li oxi. Nu ka ta da nos, no, no mai valor. O ntende? Aku u ta, u ta munti fiu ta ben, aves ta ben ka ta mas, ta ben ta mori li. Ten un munti ki ta ben Ka ta bai mas, ten un ta ben ki ta ben ta mori, ten ta kontise munti kusa na vida, na vida timenti ku ka mori, ku ka sa ku ta pasa. Bo ta ntende? Bo oja si mai ton ta txora, omi fidju ta txora, mai ta, kila, kila é un kusa ki Deus dan pa N oja, ma N ka sta konta mintira pa bo, si mai é so mai. Pamodi un algen ki ta maltrata si mai, kila é ka algen, kila é, kila é, kila é pa mori. Pamodi mo tinha abo su ka pega algen, algen ki 9 mes dintu, dintu di si bariga bu ta lokoti mo buru. Kel inda ka nada. A ki ta pari ta pega-l ta pega-l si kapitonsinhu ta rabenta ki sangi ta toma txada pa ponta. Nu tra un pankadinha na mo, bu ta dja olha mai, un unha ta sai mixa kai sa mo ka fika. Mai ta perde tantu sangi pa si fidju. Bu ta txupa esi petu ki mama ves ta otu ta perde mama. Bu ta txupa esi petu ki otu mama ta kapri ta kai riba zekinha. É modi nha mana ki da mininu. Truvix, bo ta intende? Ma mesmu nos rekadu ki nu tra no mai, valor ki nu tra no mai, é injuriamentu ku sufrimentu, ta duensi, bu ta bu ta finji mo ka sabi, bu ta papia, bu ta kela bu ta algen na komentariu ta papia, mesmu na kes komentariu la, sima ki kes algen la Dios ta mostra pa nhos oia ses tristeza, pamodi a na komentariu un algen ki yo konxe ta ta reaji un komentariu di keli, é ka algen nau, é diabu ki sta la, nhos blokia logu, bo ta intende? Nhos blokia logu. Bon gentis, nho fika dretu i fika na pas di bos. Ka nho skese ma já já 13 di maiu, na Lixemburgu, nu tene Braiany Gaita ku si grupu ku tudu. Nu tene Putu Mákina na na 1, 2, 3. Nu tene Romi di Dinisi. Nu tene Dieja na kaza pa na fasel bunitu. Nau, ka ben, ka ben, ka ben, ka ben. Ka bu ben, ka bu ben, ka bu ben. Mosinhu. Ami di kel jetu mi é pobre, mi karu nka tene, mi ninguém ka tra-m karu, mudjer ki ka ta ranja ninhun ka ten karu, ami ami nsta pobre, mas korason grandi, dinheru pa nha fidjus ku pa ki mi nta pa na katxa kadera kel go ka ta faita-m. Nos é riku, ninguém dintu tranka nan, nhu ta intende? Pur isu ki nta fla nos tudu, mosinhu é si ku ta oia, imajina nta nta fika nta pensa abo bu tene bu tene bu mudjer ka si? Mi sta na live nta papia pa nu kuida di nos mai, pa nu ruspeta nos mai, pa nu da nos mai karinhu, pa nu da nos mai amor, pa nu djuda na kel ki nu pode. Bu ami sima sta na mi nten mudjer, ta odjan li nsin, ta odjan li nsin, nta nta sima nha ta fala li nsin bu ta ben bu ta bu ta bu ta bu ta ten ruspetu, ma nha ta fala so merda, ma mi é un buru, ma nsta levianu. Aves mesmu bu familia ta da pena di bo. Mosinhu, omi ki ka ten amor pa si mai é pa more moku. Pamodi imajina, omi si ka ka gosta di si mai, ka gosta di si mai, e ka ta da si fidju kumida, ai ai el sta na mundu pa kuzê? El sta na mundu konta pa el ka fika na bariga. Pur isu ki N ta fla nos tudu, mosinhu, no abrasa nos mai, no abrasa nos familia, no abrasa nos fidjus, no abrasa nos kabesa mesmu. Pamodi un algen ki ka ta da se mai, si mai amor, karinhu ku si fi, e si fidju ka ta da tanbe, nen si kabesa ka ta da. Kel algen la é pa more. Kel algen la ka pasa na mundu pa ke? É engraçado ki es é tão buru, es ta, bu ta sta na live ku 100 e tal algen, 200, 300, 400 ou 500, es ta ben komenta merda, munti algen ta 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 odja bu merda ta fla ta fla si, pô, ki kasa di kel mola, dja N konxe kel mola, kel mola ka pronto. Pa bu fla mi é brinkadera. Ma nun omi ka ta brinka pe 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 paga un mes di renda. Nun omi ka ta brinka pe traze un mudjer pa el da ku Zé Kadiabu. Ninhun omi ka ta brinka. Nun omi ka ta brinka pa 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 kunpra un kabra interu pa traze-u. Ma es ta nos kabuverdianu ta brinka ku kunpanheru. So na kusa ki nu ka gosta pa nu brinkadu ku el. Bu ta ntende? É pur isu ki N ta fla si, tudu algen ta fla, Nah, N sta moku, N papia eradu. Pamo ka N sta moku, bu ka ta bu ka ta konboia na kaminhu pa matau. Pamo ka N sta moku, bu ka labanta dinheru na banku bu mandan. Emanuel, ba sabi di un mudjer ku bu fidju ku bu kabesa bu sai di li. Watu, nhos oia ben ku mas un diabu. Nhos oia u Emanuel Cabral, el fla ma N ka ten letra pa N ka ta fala di mai, N ka ta fala di fidjus. Nha ta fala pa no pia. Mosinhu, nhos ki sta na komentariu, nho, ma tanbe, si rostu ki ten la nsin ta da-m burgonha di rispondel. Ami N ta fala di mai, pa no abrasa no mai, di fidju, pa no abrasa nos fidju. Oto é mosinhu, kila sta sima kes omi ronkuju. Imajina, ya, mosinhu so é un Emanuel Cabral. Ami N ka ta limia nomi ningen, ma su N komenta li na nha storia, N ta limia un nomi. Ami N ka ta fala di kuse? N ka ta fala di violason? Nau. N ka ta fala di matansa? Nau. N ka ta N ka ta koba algen? Nau. N ka ta fala pa nu abrasa nos mai, pa nu kuida di nos mai, pa nu kuida di nos fidju, pa nu kuida di nos kabesa. Ma senpri dja ben un diabu, abo bu sta sen letra. Letra é pa N é pa kuse? É pa N tene Zé ka diabu dentu furu ki letra ta parse. É kila ki ta parse, mos, riponde-m. Letra é pa N sta linpa pa mi na vida di algen? Sta un munti diabu soitu, mosinhu. Mosinhu ka nhos skese, ka nhos skese ma dia 3 di junhu nu tene Gil Simedu pa tudu kuma nkuladeira. N ta fla nhos ka nhos skese ke dia txuba ta txobe na mesmu sala da Soluve nu tene Gil Simedu buru na txada pa na rabenta. Mosinhu por isu ki N ta fla nos tudu mosinhu anos si nu sta na si nu sta na mundu li dja torna ben. Nau, mos, ami N ta ba Kau ah, i, mos, ami N ta ba Kau Verdi manenti. Mi tudu anu N ta abrasa nha mai ku nha fidjus. N pode ka ten dinheru pa N da avion na seu kusa, ma tudu anu N ta abrasa nha fidju, nha fidju ku nha mai ku nhas familia. Kel-la é sertu, di si, si Deus kre, tudu anu. Ami la di ki N ben tudu anu N ta pasa nha família La ku nha família Dinheru ku ta dinheru ka ta txiga Guarda poku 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 ta bai Sta mo sin sta un sta un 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 moli ta txoma Emanuel Cabral El fla ma N sta sen letra ma nu ka ta fala pa nu abrasa no mai pa nu djuda nos família pa nu abrasa nos fidju Nhos oja ti undi ki diabu sta na mundu N fla mo sin senpri ta parse un algen Kel-li N ta kre pensa si mudjer sta li. A lei da menta bu fla ki N pui. Pur isu ki N ta fla nos tudu, mosinha, nu fase kel kusa ki nu ta xinti filis. Ka nu fase nada pa nu agrada ningen, mas pa no mai nu ten ki ta agrada. Nu ten ki ta fase pa no mai, mosinha. Sinhor sabe ti undi un monti mai na pari ba móre un bes. Ta pari otu satanas, ta pari mai. Dja N odja fidju ki mai bende kabesa baka debe algen pa oxi. Mo ami, ami é pobri, mos. Pobri konfortadu. Mi N ka sa kunpra karu pa pa N ka manda nha fidju dinheru. N ka ta kunpra karu pa N leba zobu pa N ka sabe di ki mi N ta. N ka ta kunpra karu pa N leba zobu pa N ka feria. Mi N ta fika sima ta konboiu di grasa. Nton, na el ia manda-i pa manda pa pa infernu. El leba pa infernu. Mosinhu, ami N sta djobe mudjer ki ten karu. Sen karu, sen karu, pamodi ami djobe N ka ta fla-m pa ranja mudjer ki kre-m pa fase karta. Na kel-li, Manuel la ka ten juís mésmu pa. Ka si, ka ta, ai, oli, parse ma nu sta la mésmu mé. Mosinhu, ka ten nada más sábi ki ten na mundu pa bu sta na meiu di bu famílias, bu sta la undi ki bu nase. Pereira Djomoka riponde, So parou. Djo, mi ta fla un kusa, kusa mas sábi ki ten na mundu é pa bu ta abrasa bus famílias, bu sta na abrasu di bu mai, bu pai, bu fidjus, di bu amigus tanbe, la undi bu kiria. Djo, ami ka ba so faria mosinhu. Ami senpri ta fasi nha baril, N ta manda, N ta manda pa ki, mi ta fla, Mamai, ra, da, da, da kel nha vizinhu li ki nu kiria djuntu xis, da kel otu xis, das un kamisa, das un kalsa, pamodi N sta na tera ki ten, pamodi dja nu, ami nha N kiria na ka ten, ki, ki nha, ken so nhas famílias. Ami N ta Kau Verdi de vez ku ka vez 3 mala ke de vez ki N ba di tra li N ba ku 3 mala N ba ku 60 kilu N kunpra 60 kilu N ba ku 70 i tal kilu so di kusa ki N kunpra ki N ba ku el ma raparti tudu nhas vizinhus nhas amigus ki nu kira na ka ten nada N ka da pamodi ma mi ba zofra nau N da pamodi Deus dan Deus dan fla nau N ta lenbra la Kau Verdi nu ta trokaba a ki txiga maria di festa txoma xini pistan kaisa zema pistan kamisa lindu pistan sapati Keli, keli, kela, lindu propi pisa mi un sapati, ke sapati manda na baril propi ma ke mufinu di nha pai la nega da. Era so fiju rapariga ma tambe es oia mo ke sta sima katxor di korida la. Verdadi pa fla. Es oia, mose ke moska ben mas Ai, não, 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 ami, porra, mulheres pa, pa fazer carta, pa ami, ami nunca gosta de carro, mi, mi tem carta, mas mi nunca gosta de carro, mi nunca gosta de carro. Mi nkre mulher, motorista, mas também ta dai, motorista também ta da ku Zé Cadiabo, ta cuida de dreto. Mudjer ku karu, mudjer sen karu N ka kre nau. Verdadi pa fla, mosinha, mi N ka pidi txeu. Mi N ka fla mudjer pa da-m dinheru, N ka fla, N fla mudjer ku pa, pa, pa te karta pa, pa karu pa N da. Mas sa na brinkadera, kel-li é brinkadera. Ka, karu, nhos ta ben Luxemburgu, transporti di grasa. Pur isu ki N ka ta fla mosinha, ten munti algen, aves, aves nu ta ten nos família, nu ka ta, nu ka ta kuida del. So da kazu ki móre gosi, li nsin, ai nha mãe, N ten ki ta Kau Verdi pa mama tabaka, mama kel-li, mama kel-la. Mesmu, kuse ki nu ta fala ben na redi sosial ki nos amigus, nos patrísiu, nos, nos kabuverdianu ta fala ben? É kal konbersa? Sima fla Ivone, obrigadu. Kuse ki nos li é pa N sta pa N ta koba taiflanu, pa N sta li pa N ta faita taiflanu, pa N sta li pa N ta konta mintira, pa N sta li pa N ta fase leviandadi, kel-la nu ta, munta algen ta gosta di pa, pa, pa ta odja-u. Ma pa bu sta na live bu ta fala pa nos tudu pa nu abrasa no mai, pa nu kati kati ku no mai, ku nos fidju, ku nos kabesa, pa nu ruspeta kunpanheru, algen ta fla, nau, bu ka ten letra. Bu ta txoma kel-la ma algen, kel-la é diabu, kel-la é finadu, kel-la banta di koba ki ben. Ami N ka sta ta koba-u, N ka ta faita ruspetu, N ka ta risponde-u. Ntende? Mi N ta kre nos tudu pa nu ruspeta nos família, mosinhu. Mosinhu, N odja algen ki ia pasa dintu ku mi, nu sta xintadu, fladu si nha pai ia móre. Bu ta xinti, bu ta xinti kel algen, un tristesa dintu kel algen pamodi el perde kel algen ki poi na mundu. Otu algen ta fladu si mai dja móre. É tristi. Pamodi nu ka ta djuda no mai na bibu sima nu sta li, no pai na bibu sima nu sta li. Nu djuda, nu abrasa. Si kre nu ka ta djuda, ma ka nu dipreza nos famílias. Mosinhu, mi N ta fla, N ta papia más di mai. Pamodi, mosinhu, si nhos odja ami, N odja nha mai di fidju ta pari, N fla sin, kantu ki N korda mi, N dja tinha 10 anu. Bo ntende? Verdadi pa fla, sima N fla, Gini, pamodi nos kauverdianu, un kusa ki rapaz nu ka gosta, bu ta fasi live, bu ta, bu ta pidi ajuda pa un algen duenti, bu ta fasi live, bu ta fala un, un kusa pozitivu, bu ta fasi live, bu ta, bu ta fla kusa ki, ki, ki nu, ki pa nu uni nos sosiedadi, pa nu, pa nu fasi kel kusa ki é bunitu, pa nu ruspeta kunpanheru, ningen ka ta ben djobe, ta tratau di tolu. Ma gosi N ta ben papia di vida di algen, di ta fla-nu ki daba na ku, di ta fla-nu ki furta, di ta fla-nu ki tra kadera, di ta fla-nu ki ki ta fuma, ki ta bebe, ki ta droga. Nos tudu nu ta kontenti, nu ta ben di, nu ta txoma tudu algen pa ben. Mas mesmu nen bu ta ti undi ki nos koverdianu pamodi N kumesa fasi live kel-li ki N ta papia di mudjeris ki ia fasi ankor, di mudjer ki ia fasi kel-li, di mudjer ki ta fasi kel-li, di omi ki di kel-la, kel-la. Es ta manda pa tudu algen. É modi, N sta li, N ta vixi. Es ta manda pa tudu algen. Mesmu bu ta odja ma munti algen ka ta abrasa si mai, bu ta fala li sin pa nos tudu, mosinhu, ka ten kusa mas tristi na mundu. Uma bu ta bu da konta ma bu perdi un grandi amigu, ou perdi bu mai ou bu fidju. É un tristeza dentu bo. Ma ten muita xinti, otu ta xinti leviu pamodi ten un monti di nos ki nos é runhu, mosinhu. Ami dja N odja, dja N resebe mensajen, dja N obi kusa ki mi mesmu dentu nha kabesa ta da-m burgonha. Nau, nau, N ka ta pasa paraji nau, N ka ta pasa paraji. N ta pasa propi. N ka ta pasa nen ti manxi. Mosinhu, ami N ta fla un kusa, mi N ta kre nos tudu. Ah, obrigadu. Pamodi nos tudu ki sta li, mosinhu, nos tudu nos é ser umanu. Nos tudu nos nu, nu gosta pa nos fidju da-nu amor, pa da-nu karinhu. Ntende? Nu gosta pa nos fidju gosta di nos. Nu gosta pa nos fidju i, i txomadu di papai, di ruspetanu, di kel-li. Nu gosta. Má pamodi nu ka ta ruspeta nos pais? Pamodi nu ka ta ruspeta nos más grandi? Pamodi nu ka ta ruspeta nos kabésa? Pamodi nu ka ta ruspeta nos família? Nhos odja li, N tene iPhone, iPhone 13. Má nhos pensa ma N ta meste el? É pa nha fidju. Não, ti manhã, ti manhã, ti manhã ta sta buru na txabi, ti manhã ta pasa pa la, manhã ta ba pa kel ladu la. Porque oli, kel telefone di un monti dinheru, ma N ka ta manda nha fidjus. N tene más un, ta manda nha, ta manda ki nhas fidju más grandi, dipôs N ta manda kel otu más, kel ki pikinoti tene ta da kel otu, ta junta, pa ka tra pa manda tudu. Mas imajina, bu ta tene fidju, bu ka ta sabe di fidju, bu ta tene fidju, bu ka ta liga fidju. Aki da bo omi, bu ten, bu sta duenti, bu fidju sta, bu sabe kel fidju ku ka ta liga ki ta ten bon vida? Ou seja, dintu ku un boi e sabi, bu ka ta kore, bu ka ta kore risku ku nada, pulisia ka ta parau, bu ta kume, bu ta bebe, bu pode ten nha whisky li sin pila, ti mai fai ta koka, N pode sta ku un dama li sin ta namora, ti fai ta koka, ma dama N ka tene, sorti N ka tene ku mudjer di otu tempu li. Omi tanbe, sima N ka ta kore ku mudjer li, Deus ta juda ki N ka ta fika panuleru pa mi, N ka ta kore ku tudu mudjeris. Ma mi tanbe N ka meste ke mudjeris tanbe tola, Toleka li nau. Kel mulher xurika ki sta riba mundu li, N ka meste tanbe nau. N ta fika xintadu sen mi so. Ami na, mozinhu, ami N ta kre nos tudu pa nu fase u másimu nu ta xinti ki nu sta infilis. Pamodi mi N ba fera na Kabu Verdi, N ta sta dintu di Europa, nu ta konta mintira. Ah, ya N ta fla koma N ka ta ba Kabu Verdi. Ai, nau. Ale N ta Merka, sima Merka nhos ta tran di kasa. La Merka nha N sa ma so N bai nhos tran di kasa pamodi ami, ami é ka zangadu sima rapaz di Merka ki ta. Ki ta ki ta bebe so bebe no ami nta da ku zeka diabu nta pari nta da kumida nta da flor nta kati kati ku mudjer nta da karinhu nta nta da surpresa nta faz tudu kusa ami é buru na txada so brinkadera pur ki nta fla nhos mundu di kusa nhos oja na kes mundu li sima nu sta li si nu sabi vivi na kel mundu li nu ta vivi sabi ku kel poku ki nu ta ganha ki poku ki nu ta ganha poku ki nu ta ganha nu ta kume nu ta bebe nu ta divirti nu ta Abo txuba, abo kes tempu li tanbe so N sai di kasa Nelson mi N gosta di bo pamodi bo e un omi ki ta ama No ami, ami nha fidju, nhas mais, nha, ami, amo sin ami N ka, ami N ka, ami N ka ta, N ten, N pode ten algen ki é mal di mi pamodi, pamodi kuzê? Pamodi munti algen ka gosta di obi kusa ki N ta fla, ma ami N ka faita algen ti oxi, N ka, N ka limia nomi di algen ti oxi pamodi ami N ta fasi nha vida, ma ami N ta fla kel kusa ki mi N pasa, abo djo pasa, kel otu dja pasa, bon si mi N ka djoma bu nomi, N ka faita ruspetu, si ka raposa sirbiu, kel la é bu prublema, bu ntende? Ami N ka ta, ami N ka sta li pa, pa mi, pa mi N kuida di vida di ningen, N ka sta li pa mi N toma konta di ningen, mi sta li pa N toma konta di mi, nha kabesa, nha fidjus, nha vida, pa nu konta nu, nu konta nu toma un kopu, nu divirti trankilu, mas nada. Agora mi N ka sta li pa mi, pa mi N toma konta di bu vida, toma di bo N ta toma di meu, kuida di bu familia N ta kuida di nha familia, mas nada. Ka misti sta li pa mi, pa mi, pa mi N da kili kila, bu ta oia, mi N ta oia munti diabus li sin, memu ua ta fala di mai, kel dia N ta fala di mai parsi 3 xuxu, oxi parsi mas un odimoninhu. Mesmu pa bu fla ma N ka ta faita ruspetu. Pa nos kofera anos kes kusa ki nu ta fase é no me ki ta xatia. Pa bu fla ma N ka ten letra pamodi N ka ta fala pa nu kuida di nos mai. Abo letra ki letra ku kre? Abo ki ki pu si oji N ka ta papia di letra atraves di nha mai. Si N sta li N ta papia na vida di algen, N ka ta faita algen, N ka ta papia na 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 paranoia, N sta li N ta fase merda. Nhos sta kontenti, nhos ta txoma tudu algen pa ben oia nha nhas porkaria. Bu ta txoma tudu algen pa ben oia nha poka burgonha. Bu ta txoma, bu ta indifika pa tudu algen pa ben, pa ben pa ben odja i i pa nho ben ri di mi. Nhos atxa ma nhos atxa ma un algen ta papia pa nos, un algen ta da konsedju pa nu sabe di bu fidju, un algen ta da konsedju pa bu sabe di bu famílias, un algen ta da konsedju pa bu trabadja, pa bu ka kuida di, pa bu dipende di ningen. Bu atxa ma kel algen ka ta faita ruspetu? Bu atxa ma kel algen sa ta algun kusa mariadu? Nau. Kel algen sa ta alertau di monti kusa pamodi ten monti kusa ki nos tudu nu ten ki ta pensa. Mos i kusa ki ten más sabi na mundu é pa bu sta na ladu di bu família. Kusa más sabi na mundu é sima bu sta na féria li, sima bu ten un anu, dos anu, bu ba féria, bu ba pasa un mês ku bu família la Kau Verdi. É kusa sabi. Kusa sabi ki ten na mundu ten bu fidju dentru ku bo. Kusa más sabi ki ten na mundu pa ta bu fidju na krexe. Kusa más sabi ki ten na mundu é pa bu sta na meiu di bu família. Nhos ta atxa ma kusa sabi pa nos é pa nu sta sta na vida di algen? Kusa sabi pa nos é pa nu rinka obu ku zekinha pa nu manda algen? Kusa más sabi é pa nu ta sta pa nu ta koba kunpanheru? Hã? Bu intende? Bu ta monti algen, bu ta papia un konbersu ki é sabi di nu intende, di nu persebe, di nu intende. Ma nu ta, nu ta ben kumenta di si un monti kumenta. É sima tanbe uns tenpu, nhos odja ti algen di di 30 anu, 40 anu, 50 anu, bu ta bu ta fla ma ya ma toma juiz. Ma ta fazia un vídius di di ki rapaz tolobaskon di Holanda ku di Merka ku di Fransa, kes tolobasku ki ki sta na ses kuza. Olha, é ba Cabo Verde, é ba utru pa gasta 100 e tal kontu, 200 e tal kontu na bebida pa fala ma bo é brabu. Ki bo bu tene fidju la tera, ki bo bu tene mai ta prisiza, ki bo bu tene fidju ki pidiu dinheru pa fasi karta, bu atxa ma inda bu ta bu ta dadu konsedju pa ka fasi mas, pa ruspeta bu fidjus na ora ki bu sa ta ba gasta dinheru na kel bebida. Bo aves bu pode bebe, bu pode ba rabenta, bu pode bu pode ba panha asidenti ku karu, bu pode na bebida ku a ta bebe, bu pode ba more un bes. Abo moku, bu ta bebe, bu ta moku, bu ka ta sabe di bu fidjus, inda ben bu ta komenta, bu ta fla-m kuse ki N ten aver ku isu. N ka ten nada aver ku isu, ma N ta xinti, N ta xinti burgonha. Nhos ta, nhos, nhos ta dispreza nhos fidju di un manera ki ta fika feiu. Bo ku fidju pidiu dinheru pa fase karta di konduson, 20 kontu, bu ta gasta na bebida, na paranoia, 100 ku 50 ku 200 kontu, bu ka tra bu fidju 20 kontu pa atxa ma mi, ma kila, bo sin, kila N ta dau grandi konsedju. N ta dau konsedju pa bu kuida di bu, di bu fidjus, pamodi manhan ô tramanhan, kel fidju aves ki ta pegau na mon. Modi ki sima sta li nha fidju ta fla si, Nha pai manda-m 10 kontu. N ta bai, N ta bai, N ta bai, N ta juga na mákina ô N ta ba i bebe na kafé pa N ka manda kel dinheru. Bu ta, bu ta bebe, manhan bu ba mixa na, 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 bu ba mixa na bar, du fika ku otu sima rabadia baka ki ta pari. Bu ta atxa bazofu. Tudu algen ta kre pa sabe ma si fidju dja forma. É sima un rapasinhu ki N ta fase un vídiu, ma dja ten uns ténpu. N ka kre responde pa N ka limia nómi di algen, kel kel-la, kel kel-la, ma verdadi é pa fla. N ta fase fidju ki N fla, mosinhu, oxi nha fidju i pamodi N ten 3 rapasinhu ki es sta grandi. Un dja un dja forma dja finda skola. N fla ma ma nu da surpreza mi ku si mai di mi ku nha mai di fidju nu fla pa pa ba ku nha rapasinhu kel otu ki ka finda skola pa es bai kel otu sugundu fidju pa es bai pa es ba da un surpreza pa si bo ta manda-m. Algen ta fla un kusa di propi nha fidju ki mi ki manda fase ki mi ki responsabiliza pa isu. Bu ntende? Mi N pui nha fidju bai sima tudu algen ta bai. Bai bazofu, kume, bebe sima tudu algen ta bai. Ma ten algen ki fla ma sa ta sona konta mi ta ma nada N ka ta da nha fidju. So ki munta algen ta pensa ma nos é sima el. Ami N ka ta da fidju kumida ô kuida di bu mai é ka dizafiu nau. E nen ka promesa, kel-la é bu dever di fase. Abo bu pari, kiria, iduka. Ka bu troka bu fidju ku bebida, ka bu troka bu fidju ku ganza, ka bu troka bu fidju ku pora ninhun. Bu ta ntende? É pur isu ki N ta fla-u, na ma ta konta mintira, pamodi bo ka ta da, bu pensa ma otu omi ka ta da. Pamodi N ta fla ma N ten des, ki N dize, bu pensa ma des é pa. Mosinhu, da ju, kiria fidju, iduka fidju, é ka tudu mes pa da 200 eru pa bu laka fidju na mon nau. É ka kila ki da nau. Prifiri da 10 eru, bu abrasa el tudu dia, bu da konsedju, bu kuida del, bu trata-l komu un algen. Bu ta ntende? É kila ki é kuida di fidju. Monti algen ta pensa ma, monti mudjeris tanbe, pa kuida di fidju, konformi omi da dinheru, konformi el gosta. Mosinhu. Ami N ka ten txeu pa N da nhas fidjus, pamodi N ka ten un fidju ku dos. Obrigadu, obrigadu. Abo mi N ka ten, N ka ten un fidju ku dos, ku tres. N ka ta da ma tudu fidju ma N ta na 200 eru tudu mes. Ma N pode fase se bidon, pan di kumida, ku ropa, sapatu, kusa di skola, i kel-li, kel-la. Bu pode, kel-la, mosi, kel-la, kel-la é bon izénplu. Munta algen ta pensa ma da fidju kumida e txiga tudu mes manda kes 150 ki tribunal ta fla ma kel 150 mininu ka ta bisti ka ta kume bu ka ta da amor bu ka ta da karinhu bu ka ta sai ku fidju pa fala ku fidju bu ka ta sabi bu ka ta sai ku fidju pa sabi kuse ki ta kontisi pa fala ku el kuse ki ta pasa na skola pa bu divirti ku el pa ri ku el pa nho pasa un kopu nxina pa nhos kume pa nhos ba un feria nos kela nu ka ta fasi no ano kusa nu ta fasi basta pa nho pirfiri ko da nton ten munti fidju ki ta mesti prizensa di pai. Ta kre sabe kuzê ki ta pasa ku padrastu dentu kaza, kuzê ki ta pasa ku si mai, kuzê ki ta kontise. Pega bu fidju, nhos sai, nhos papia, nhos konta partida, nhos nhos ba un kafé, nho ba kafé nau. Mora nha fidju, nu pode ba kafé, nu sai, nu kume, nu bebe. Mora n ba Kau Verdi. N sta na Kau Verdi ku nha fidjus. Nen si N kre toma nha agu, o si N kre tra un ganza pa N tra un pasu, nen si N kre da un beia un zeka di agu. Ten monti kusa ki dintu ku fidju bu ka ta fase. Bu ta sta dintu ku fidju la Kau Verdi. Ami di pa ki N ba fera la Kau Verdi li propi, N xinti omi propi. Mi nu kusa ki N fla, N fla ka nhos txoma-m papa pamodi mi sta más nobu ki nhos, ami más bunitu ki nhos. Verdadi pa fla. Kusa más sabi ki ten na mundu é bo xintadu na restauranti, bo ku bu fidjus, bu fidju, bus irmans, bu mai, xintadu nhos ta kume. Bo kusa ki más sabi ki ten na mundu, abo la fora bu mata kabra, mata o porku, o galinha, nhos xinta, nhos kume ku bu fidju, nhos brinka, nhos juga bola, nhos brinka. Kusa ki más sabi kila ki ten. Kusa ki más sabi ki ten bu lanta sedu bu kontra ku kafé di bu mai ki dja dau. Kuse ki más sabi ki ten na mundu, bu mai sta riba podi, riba ponta pa e ta txoma la kel otu ladu, nha fidju dja ben. Kuse ki más sabi ku isu? Kuse ki más sabi bu txoma, mãe, bai dja N pui 50 eru, ba tra. Kuse ki más sabi ku isu? Kuse ki más sabi ki bu pui un baril bu manda pa bu mãe, ba tra mamãe. Sta kumida, sta ropa, sta ropa di kama, sta kel-li, sta kel-la, sta tudu trenpa, sta monti kusa, kai lu galinha, oli, bakalhau, pui manda. Kuse ki más sabi ku isu? Nhos ta txoma N ka ta papia kusa ton eradu ki N ka ten letra. Kuse ki más sabi ki nhos ta txoma bu fidju, nhos ta papia, ta konta partida, mo ki kola ta bai, ah nha pai, N ta gosta di taifana, N ta kila, N konta, kuse ki más sabi ki kila? Ma monti algen ta tra kes tenpu li pa papia na vida di algen. Mesmu bu ta papia, bu ta sta na kel video li, bu ta papia kusa ki ten ki ten intuitu, ta monti algen ta ben ta rabaxau na mesmu, ta fla nau, ba ta papia sen letra, e keli kila. Letra e pa ndus pa mostra nhos kadera? Letra e pa N viola kriansa? Letra e pa N furta? Letra e pa N sta na live N ta koba algen? Kauverdianu, nhos kria burgonha, nhos un restu. Nhos tuma ton di algen, nhos ruspita. Nhos mi aventa pasa vez más di dos ora ku nha fiju ku kiminda nu ta papia, nu ta ri, nu ta divirti, nu ta koba kunpanheru, nu ta nu ta nu ta kontisi. Nu tra tenpu pa kel algen ki mal nu ta ama. Nu tra tenpu pa kel algen ki di nos. Bo ta ntende? Ka nu ka nu uza nos tenpu so pa so pa nu bla bla, pa nu papia na vida di algen, so pa nu pa nu foka na maldadi. Bo ta ntende? Nu nu foka na kel kusa ki di nos, nu foka na kel kusa ki é presiozu pa nos. Si bu ta atxa ma fidju é grandi, nu foka na nos fidju, nu foka na nos. Bu ta atxa ma é grandi, nu foka. Bu ta atxa algen, bu ta odja algen ta ten monti tenpu ka ta fala ku si mai, ka ta fala ku si fidju, ka ta fala ku nada. Bu ta atxa ma kel-la ma mi algun bazofaria ku ten. Mesmu modi bu papia kusa ki ten kontudu, mosinhu, konbersu di kel-li, ningen ka ta ben obi, ka ta ben odja. Pamodi imajina un kusa, mosinhu, kusa más sabi ki ten na mundu. Kusa más sabi ki ten na mundu é sima ki nu staba la na, N staba na ta bai ku Kiminta, Kiminta fla, ah mundu, N fla, N oia, nhos oia konbersu di un mai, ah mundu, N oia, i pa N oia kenha ki sta la Kau Verdi, axu, un algen si ki sta la Kau Verdi ki fla, kel algen ta misa la, la, la Nhu Santiagu, é ku si fidju, si fidju ben, el fla mi ku gana ba Nha Santana ku nha fidju, mosinhu, kusa más sabi ki ten na mundu é pa bu trabadja pa bu guarda. El fla, el fla ma mi sta más pertu mi nha Santana la, la, la i la ku grandi la. El fla si ten un fidju di nha, un o matxu o femia ben go ba ku mi go, i sabi go. Mosinhu N bai, N labanta sedu parmanhan, N bai ajensia N atxa pasaji pa N kunpra, pa N kunpra, N kunpra 50 kilu. N kunpra 50 kilu, N dadu ma 23 kilu ku ma 8 kilu. N kunpra 3000 eru di pasaji. Sima sta, kes kes kusa N ta guarda-s tudu, N ta interasa N ta guarda-s. N kunpra ropa ku sapatu, N kunpra, N fase nha konpra, N ka N ka preokupa, N ka N ka preokupa ku ku dinheru. N fla, inda N fla si, mamai N ta konpra, mamai fla si, paga so pasaji bu ben, N ta dau 100 kontu pa kume bu bebe. N trabadja, N guarda pa nhas fidjus, N ka trabadja, N ka N ka trabadja pa, N trabadja ki pa da kazu.